Horas, horas, horas. Ya, di hula-hula hami, marga Siburian. Masa dapat aku deh? Kak lah. Ya, dapat aku, Kak. Kak. Jentik aja, jentik. Yang penting kan ini aku dapat. Jentik, makanya jentiknya aja. Biasanya mata le. Enak kawin itu ya? Hah? Enaknya waktu ini. Enak lah. Mantap terus. Ya, mudah-mudahan bisa itu. Kawin nama mulia. Tekan deh. Tahu aja ngapain lama-lama. Hei, kalau aku. Apa ini? Apa ini? Hah? Oh, enak lah. Kena prio. Kena prio tapi bayar juga. Bayar belanja. Tiap hari belanja, mikir belanja. Iya, jadi molo nga sae pe hita mambayar horas ni tondi tu anakta do parumaenta, asa hita mangilala ma hita. Mewakili bapak do, salah i. Asa di bagasan sadari on, tarpasu-pasu di bagasan ama, pasahat di pasahat di pasahat bagas rohamu, jangan hanya didengar aja. Benar-benar dipegang, ditiop gogo hata i, diulahon. Diulahon, ya. Diulahon denggan. Manang na didok do di gareja i, na so jadi sirang, na so sirang ni hamatean. Horas ma di hita. Horas. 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 Songon na didok ni bebe, satu rasa satu jiwa. Opat jolo, opat jolo. Opat jolo. Jadi ma tondi manang horas di joloan on. Dasi ma roha ni Tuhan. Dia ma tu pasu-pasu ate. Dia tu andor dohot angka dakdanak na tentara, angka bidan, oke? Angka parumaen ate. Jadi ma hamu tu joloan on maranak na marboru dalam mamora. Horas, horas, horas. Iya. Jadi, mauliate ma tongtong tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, ala denggan dope di hita, dame do las ni roha dohot ari na tiur di hita saluhutna. Dison, Di naung manjalo pasupasu pardomuan parsaripeon do ianakhonta dohot parumenta sian bagas ni sori ni Tuhanta i. Sai anggiat ma i gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga sori ni Tuhan, jala rumah tangga tubuan anak tubuan boru, asa i ma dongan nasida sahat tu saur matua. Ia hamu pargonsi nami, songon hami na naeng mambuat godang nami dohot pantoron nami. Dison tongtong do hami mangido tu Amanta Debata pardenggan basa i, asa dilehon di hami tua sangap di na laho mangulahon pesta unjuk di hami di ari sadari on. Antong, alus damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Adong do hata na tuatua na mandok, baris-baris ni gaja di rura ni Pangaloan. Molo marsuru raja, na ingkon do oloan. Molo dioloan, pasti dapot angka pangomoan dohot parsaulian. Antong, alus damang ma jo tu amanta raja dohot inanta soripada na liat na lulu. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Dison, di laho na marmula-mula ma hami. Adong do hata na tuatua na mandok, asa sianjur mula-mula, sianjur mula tua. Parmulaan ni jolma parserahan ni huta. Baen damang ma gondang somba i, las padomu. Mula-mula i las padomu ma tu gondang somba i. Pagogo hamu jo ah. Muse hata na tuatua na mandok, binuat tano liat binahen tu pinggan pasu. Dison hami naeng mangan tu huruf, di laho manjalo pasu-pasu sian Amanta Debata. Baen damang ma gondang liat-liat i. Jadi, songon i ma di hita na mardongan tubu, dison di hamu anak nami dohot parumaen nami, dison bege hamu hami pengantin. Naeng ro ma hami di na laho marmemehon hamu. Di bagasan ari na denggan on nunga dijalo hamu i ma nangkin pasupasu pardongan parsaripeon sian Amanta Debata pardenggan basa i marhitehite amanta pangula ni bere nangkin. Ingot hamu ma nangkin hata ni pandita i ate. Jala pausur-usur ma di bagasan rohamuna asa anggiat marurat hamu tu toru, mardangka hamu tu ginjang, marbulung tu siamun, marbulung tu hambirang. Ate. Jadi dison tung songon i pe annon meme nami, manang dohot sipalas ni roha nami nang sipasahaton nami tu hamu na dua, las ma rohamuna manjalo ate. songon dalan nami di naung pasahathon manang sipalas roha nami tu hamu. Tung songon i pe annon, pangke hamu ma i di na laho tu parmingguan sebagai durung-durung. Jala martangiang ma hamu, mangido hamu tu Tuhanta i, asa anggiat ma gabe rumah tangga na berbahagia, siulihi Tuhan ma hamu, jala rumah tangga tubuan anak tubuan boru, asa i ma donganmuna sahat tu saur matua. Tung songon i pe nangkin di hamu na dua pengantin na boi tarpasahat hami sipalas roha nami, adong do hata natua-tua na mandok, asa tintin ma na tinopa, golang-golang do ialan muna. Tung songon i pe nangkin na boi tarpasahat hami sipalas ni roha nami tu hamu na dua, sai Amanta Debata ma na manggohi di saluhut angka pasu-pasuna. Ni roha hita, bagasan sadari on, i ma na naeng paoturhon nangkin, i ma songon tulang naposo tu bagasan Tuhan i. I ma na laho manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Sai anggiat ma antong gabe parsaripeon na denggan ni olat ni tujulan on. Itu na laho paihut-ihutonta. Jala di adong songon ni hata na tujulan mandok. Ndang suda pudun inna ia so sangkot jadi badia. Ndang suda uhum inna ia sisenon nami na so sadia. Ma tutu. Jadi dison, molo tu Pak. Ate kau jalannya, Pak, ya, ate kau jalannya. 10, hami ro, ba, baru bahenon ma hamu, hamu hulahula nami. Gabe ma, Guru, gabe, gabe. Jadi di hamu, pande nami. Gabe, Tulang, gabe. Baen hamu ma jo gondang na partusi, hami naeng ro marsomba tu hulahula nami. Laho tong mambuat tua ni gondang dison. Jala ro hamu di na laho manoba-noba hami angka hula-hulamuna. Jala dipasahat hamu do nangkin sipalas ni roha hami saluhut angka hula-hulamuna. Asa dapot ma songon hata ni natuatua na mandok, asa arirang ma na robean, asa bagot ma na marhalto, dolok ma na robean. Horas hami angka hula-hulamuna saluhut na manjalo. Tu gabena ma di hamu na mangalean. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma na di ulamuna, sinur ma angka bapamuna tu joloan ni ari on. Mangomo ma partiga-tiga, horas-horas ma nang pardalan-dalan. Asa patik ma hujur tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu saluhutna amangboru nami, bere dohot ibebere nami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Amangboru, di na ro hamu nangkin manoba-noba hami angka hula-hulamuna dison, hami pe tama do ro hami di laho manabe-nabe hamu. Huhut marmemeon hamu di hamu parmusik nami. Tung songon i pe annon na boi tarpasahat hami meme nami, meme na uli tu hamu. Las ma rohamuna manjalo ate. Baen hamu ma gondangna, musikna na hombar tusi.